بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد. ورحمة الله وبركاته. Azul fell-awen merra, anda ma tellam. Bonsoir tout le monde. Akka ihi, ay atmaten, a tisetmatin, i d-nusa ar live, yeɛni i nwalef, i wakken ad nili yid-wen yal ssebt tameddit ɣef 6 n tmeddit. Dagi di tmurt, ɣef 7 di berra n tmurt, yeɛni s lxuṣuṣ Fransa, xaṭer anda nniḍen balak. I tazwara, daymen ad nedɛu Rebbi subḥanu wakken ad d-yefk afud igerrzen, ad d-yefk lixlaṣ deg uxeddim-agi, ad d-yefk nniya igerrzen, nniya yelhan, i wakken ad nkemmel yid-wen. Tagi nenna-d d tadwilt tcerɛit, tagi d tamezwarut ad d-nesmekti akka. Nenna-d yeɛni win ad d-yawin awal, ilaq ad yili awal daymen icudden, yebɣa yeɛni ad yissin kra n temsal icudden ar ccreɛ. Neɣ mu neqqar nekkni lfiqh, neɣ lumuṛ akkagi yeɛni t-iceɣben, yebɣa temsal nniḍen irkelli. Azul fell-awen irkelli, azul fell-ak, yeɛni ya Wiza, wigad akk i d-yettasen. Donc, iseqsiyen berra lecɣal-agi, ur d-nettǧawab ara fell-asen, axaṭer ttawin lweqt aṭas, u mačči yeɛni di tedwilt-agi. Nekkni d tadwilt d yiwet, mada bina. Ɛeslama a xuya Ɛli, sawleɣ-d a xuya Ɛli. Sawleɣ-d, balak tilifun-inek ur yelḥa ara neɣ acu. Ad tafeḍ les appels dinna. Lma aya. Tura tamezwarut ad nexdem le partage. Ɣaleb ilaq ad nettemɛawan fell-as akka di 10 ddqayeq timezwura. Akka ad nexdem ula nekkini ad partageɣ dagi acu, amek i qqaren akka, acu iwala, acu i nezmer i wakken ad nizmir ad nessaweḍ tiɣri ar yal tama, ama si daxel tmurt, ama di berra tmurt. Ad npartaji cwiya akkagi yid-wen, ula d kunwi ɛawnem-aneɣ. Qbel ad nebdu, ad d-nettarra ɣef yiseqsiyen. Ass-agi ad d-nawi cwiya ɣef ussan-agi, am neqqar, ussan imezwura deg uggur n di lḥiǧǧa. Amek teẓram, tisetmatin, di ddin, llan rebɛa yegguren. En même temps, ad d-nawi awal ɣef uggur-agi. Rebɛa yegguren-agi, les 4 mois-agi, qqaren-as les mois sacrés. Ccuhur lmuḥerrama, neɣ lachur lḥurum. Rebɛa-agi tlata ttasen-d yiwen si deffir n wayeḍ. Anwa-ten tlata-agi? Du Lqeɛda, Du Lḥiǧǧa, wa Muḥerram. Tlata. Yiwen yettas-d weḥd-s, qqaren-as Raǧeb. Rjeb. Nekni neqqar-as akkagi, imɣaren, timɣarin, Rjeb. Rjeb. Du Lqeɛda, Du Lḥiǧǧa, Muḥerram. Akka i leḥḥun tlata yegguren-agi. Dagi i yettili lḥeǧǧ. Amek i neẓra, lḥeǧǧ yettili deg tlata yegguren-agi. Aseggas-agi s lehlak-agi ad twaliḍ, amek i tettwalim irkelli, ula qqar yiwen ad iruḥ, donc sḥebsen lḥeǧǧ. Aseggas-agi yeḥbes lḥeǧǧ, ulac. Deg yegguren-agi, ma d-ikcem di lḥiǧǧa, yeɛni anda yettili lɛid tameqqrant, yettili Ɛarafa, yettili lḥiǧ. Voilà. Llan tlata-agi lumuṛ i yettilin. Yettili lɛid tameqqrant, yettili Ɛarafa, u yettili lḥiǧ. Lḥiǧ aseggas-agi tenna-d ulac, donc ad d-iqqim lɛid tameqqrant, lɛid ad tili, tagi amr waḍeḥ, u ad yili lamr wis sin, ad yili Ɛarafa. J'ai partagé, ṣaḥḥit, Amal. Ad yili Ɛarafa. Tamezwarut, 10 ussan-agi, sɛan azal ar Rebbi sebḥanu, fazen. Armi d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, في العشرة الأوائل من ذي الحجة خيرا من جميع الأيام. Xayr min. Armi kra nnan-d même est-ce que xir n 10 awaxir min Ramaḍan. 10 wussan ineggura n Remḍan. Aṭas i d-yennan ah, 10-agi, axaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d xir ukk wussan n ddunit. Ur d-yenni ara llan wigad i t-yifen. Non, yenna-d xir n wussan akk n ddunit. Amdan acu yexdem di 10-yagi? Ad yexdem lxir. Ayen yellan yakk yezmer ad t-yexdem yelha, ad yexdem awal aẓidan d lxir. Ad tɛawneḍ amdan d lxir. Ad teɣreḍ awal n Ṛebbi d lxir. Ad tuẓumeḍ d lxir. Kul yiwen anda i yezmer ad yexdem. Ad yexdem ayen yezmer. Ad iɛawen, ad yefk, tfehmeḍ, ama s wawal, ama s idrimen-is, ama ad yawi ar yiwen, neɣ ad d-iẓur, neɣ ayen i yexdem, فهو من الحسنات. Ayen yernan ar wannect-agi, ass mu neqqar Ɛarafa, normalement ass lexmis, Ɛarafa atan d ass yifen akk ussan, bla yeɛni nniqac. Ɣef ayɣer? Axaṭer yenna-d Nnbi صلى الله عليه وسلم: يوم عرفة أحتسب أن الله يغفر سنة مضت وسنة قادمة. Yettsemmiḥ Ṛebbi aseggas iɛeddan n ddnub, akked aseggas ad d-ileḥḥun. Yeɛni, d ass yifen, yeɛni, Ɛacura. D ass yifen, yesmeḥ Ṛebbi akk ayen iɛeddan. Ddnub anda ur tenɣiḍ ara, ur tessazzleḍ ara idammen, anda ur tukreḍ ara, lumuṛ yeɛni ur yennalen ara lḥurma n umdan. Ṛebbi swaswa ma tuẓameḍ yiwwas. Ɣef annect-agi, aṭas i d-yennan 10-yagi ussan, d widak-nni yellan di surat Lfajr. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. Donc, 10-yagi, aṭas i d-yennan, yeggul Ṛebbi s yes-sen. U Ṛebbi yettgalla s wacu d-ixleq. Ṛebbi yettgalla s wacu d-ixleq. Axaṭer d netta i t-id-ixelqen, yella lɛaḍama. Ur tezmireḍ ara ad d-txelqeḍ keččini. Ma kien yiwen Ṛebbi ad d-iggal, ad iggal, ih. Ad iggal s wacu iggal s linsan. Iggal s lqaɛa, s igenwan, والسماء والأرض والضحى وكذا. D Ṛebbi i d-ixelqen. Ad iggal s wacu yebɣa. Ad iggal s wacu, xaṭer d netta i d agellid, d netta i izemren ad ixleq. Wayeḍ-nni ur yezmir ara ad ixleq. Donc, ayagi wussan d ayen yeɛni yelhan mliḥ. Ayagi wussan n di lḥiǧǧa aql-aneɣ deg-sen. Amdan atan acu yexdem, nniɣ-d, yukin ayen ifazen d tuẓumin, tuẓumin ad yuẓam s lxuṣuṣ Ɛarafa, wagi ar deg uqerruy-is. Yelha, yelha ad iɣer awal Ṛebbi yawmiyan, chaque jour, di 10 ussan-agi, mazal aql-aneɣ deg-sen. Yelha ad iṣeddeq, ad iṣeddeq, yelha ad iẓur, wayen kan tura avec le corona-agi, zziyara tewɛer, walakin yezmer ad issawel s tilifun, ad d-yawi nniya belli d ṛṛaḥim, ad iseqsi fell-asen di ussan-agi mu neqqar ayyam di lḥiǧǧa. Yeqqim-d l'uḍḥiyya, xaṭer aṭas wawal yuzzel ɣef lɛid, ma yella amdan, yeɛni ad izlu neɣ ala, axaṭer yella le problème-agi n lehlak. Tura amdan i iwalan belli ad d-yawi aṭṭan s axxam, ur yettawi ara leḥder, ur ixeddem ara ssunna lmu'akkada-agi. Hatan amek. Win iwalan atan di tmurt, di taddart, yettṛebbi, atan dinna kan, d axerfi-ines, ulac akk acu, ur d-tejmaɛ ara medden, d at wexxam kan. Amek i qqaren kagi tura, as-nini keččini ur ilaq akk ad tesxedmeḍ. Neɣ as-nini medden, aya xedmem-tt, ma mukan ad d-nawi aṭṭan. Non, la. Wagi amek i qqaren kagi, لا ضرر ولا ضرار، لا إفراط ولا تفريط. Ad nili di tlemmast. Nekkni anda yili, amek akka i qqaren, sûr ad yili kada kada, amdan ur ixeddem ara ayen ad d-yawin lmaḍara. Ur ttawiḍ ara lmaḍara. Amdan i iwalan iman-is d litta, en plus yettawi-d akkagi d ayen isehlen i wakken ad d-yawi axerfi-agi neɣ kada, ur yettili ara lehlak, mačči aṭas n medden, amek i nettwali di leswaq, kada kada. Winna maɛlic, anef-as. Tani tmurt yezmer ad yexdem ssunna-agi ad tt-yexdem. Ma ur tt-yexdim ara, c'est pas tellement grave. Xaṭer tagi sunna mu'akkada, شعيرة من شعائر الدين الإسلامي. Atan awal, yeɛni, anu npartaji-t ay atmaten, partajim cwiya mi mazal. Azul ccix, ad nwali tura iseqsiyen-nwen, ad nuɣal ɣur-wen. Azul fell-awen irkelli merra. Aṭas i d-yennan hḍer-d ɣef wagi, hḍer-d ɣef tihin, mais mačči d yiwet, mačči d snat. Hḍer-d ɣef wacu walaɣ, nnan-d kra lumuṛ, atnah d wigad-agi, mais ma yella llan kra lumuṛ nniḍen, nezmer ad d-nawi awal fell-asen tura akka, ad d-nawi. Azul fell-awen, azul, slama. Fatiḥ, slama. Slama, slama xuya. Salam rahmatullah, Liza, azul, azul fell-am. Aqbayli n teqbaylit, azul a ccix, azul fell-ak, ay aqbayli, leqbayel akk merra. Ass ameggaz, ass ameggaz ula d keččini, s'il vous plaît, ddeɛwa i Lḥinan, qui jeûne 6 jours, c'est ma cousine, elle est chez moi aujourd'hui, merci. S'il vous plaît, ddeɛwa i Ḥinan, i Ḥinan. Ncallah ad tt-issufeɣ Rebbi, ncallah ayen tessaram, ncallah. U ncallah ad s-d-ifk Rebbi lxir, ncallah. U ad itqebbel Rebbi, ncallah, ayen texdem. Ncallah meqbul, ncallah, ṣawm meqbul. Alors, si Smaïl, Smaïl, Smaïl Everyday. Un locataire d'un logement qui a la somme nécessaire pour la zakat, est-il obligé de faire la zakat ? Un locataire d'un logement, oui, il doit faire zakat, même si c'est un locataire. Oui. Smaïl, c'est Fransa. Salam Smaïl. Wa alaykum salam wa rahmatullah. Ça fait vraiment plaisir de vous retrouver. Allah iɛezzek. C'est plaisir partagé. Yidir. Yidir Rabia, azul. Ti, la fierté de la Kabylie. Allah iɛezzek. Ula d keččini, vous êtes fiers. Nekkni, on est fiers de vous aussi, pour tout ce que vous faites. Salam alaykum, salam wa rahmatullah. لا يوجد دليل من القرآن عن أضحية العيد. Wagi yenna-yak, لا يوجد دليل من القرآن عن أضحية العيد. Yeɛni ulac ad d-iqqar, ulac, yeɛni, lburhan, ttbut ɣef lɛid-agi deg wawal n Rebbi sebḥanu. Lameɛna iḥka-d Rebbi sebḥanu ssunna n Sidna Ibrahim Lxalil, anda Rebbi yefka-yas-d axerfi, yezla-t. Tagi d tamezwarut. Tis snat, yella akka icara, icara am surat Lkawter. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر. فصل لربك وانحر. كلمة وانحر، النحر، d'ailleurs isem-is يوم النحر، يوم العيد الأضحى، isem-is يوم النحر. Yeɛni, yenna-yas Rebbi, zlu. Atan à peu près, il y a des kagi, c'est pas mliḥ, mliḥ clair, wagi c'est sûr. Xaṭer llant kra layat sont très, très claires, ur teqbalent ara deux sens. Llant kra layat, yezmer yiwen ad t-yecreḥ peut-être amek nniḍen. Voilà acu nezmer ad d-nini ɣef wawal n Rebbi, ɣef lɛid tameqqrant neɣ ɣef timezlit n wass n lɛid. Rnu belli di les histoires n lanbiya, Rebbi yeqqar-asen i lanbiya, ama Sidna Musa, Sidna Ibrahim, Sidna Isḥaq, Sidna Ismaɛil, yeqqar-asen akka, ama di la Bible, belli ttqerriben ɣer Rebbi sebḥanu, ula d taqsiṭ n Sidna Adem ɛalayhi ssalam, ttqerriben s wacu? Ad zlun lḥaǧa i sen-d-ifka Rebbi d leḥlal, u ad nwin Rebbi sebḥanu, ad d-inin Allahu akbar, bismillah, Allahu akbar. Voilà, yeɛni, le sens axaṭer n tmezlit, d ttaḍḥiya, d ccukr, d acekkeṛ, acekkeṛ d Rebbi sebḥanu, i ɣ-d-yennan belli nezmer, nezmer, amek i ɣ-, on va égorger un mouton, neɣ un bœuf, neɣ une chèvre, neɣ nezmer. Yefka-yaneɣ-d l'autorisation. Ɣef wagi neḥmed Rebbi sebḥanu. Axaṭer akk i d-yenna Rebbi ḥram, tili ur tezmireḍ ad teččeḍ aksum n lmal. Axaṭer ḥram. Ḥram. D netta i d-ixelqen taxelqit, d netta i yeẓran, d netta ayen yellan d leḥlal, ayen yellan d leḥram. Fuad Qadir, slama xuya Fuad. Allah iɛezzek. Mustafa Imun, ṣḥabini Dwala, slamat Dwala. Azul fell-awen. Assalamu ɛalaykum wa rahmatullah. Azul fell-awen min Tizi Ɣennif. Wa ɛalaykum azul. Irkelli dinna Tizi Ɣennif. Mon enseignant au lycée. J'étais toujours beaucoup de respect pour vous. Allah iɛezzek, Linda. Connexion est mauvaise. Ah, la connexion est mauvaise. Ihmala tura ad nerr nniḍen. Voilà. Sonia, nerra la connexion-nni, la 4G. La 4G-agi tleḥḥu mliḥ a Sonia. Atan, ṣaḥḥit ma d-smektaḍ, parce que la, le wifi, tura nerra-d tinna nniḍen. Rnu tpartajit au maximum. Leɛras fi zaman, leɛras-agi nenna-d pour l'instant d lǧarima. Ula qqar ad ilin leɛras. Ula qqar. Les fêtes-agi irkelli d-ittejmaɛen aṭas imdanen, tagi d tawaɣit. Mazal ad iṣber amdan. Ma yebɣa ad ixdem, ad ixdem kan 5, 6, 10. Win iwalan ara akka, u qeblen les deux familles, ama anejmuɛ-agi imeqqraḥanen, non, c'est pas le moment du tout. Au contraire, nekkni ilaq ad nwali amek ad nṣubb au maximum, yeɛni le nombre des malades. Wagi, ad nettkemmil daymen la sensibilisation ɣef lkuruna, aytmaten. Daymen, llan widak ihelken, llan widak immuten, i ssneɣ nekkini. Xaṭer aṭas i yeqqaren zik. Ma tessneḍ, oui, oui, nessen tura, llan wigad même i yemmuten i nessen. Wa ten-yerḥem Rebbi, ncallah, ma widak-nni ihelken, ad ten-yecfu Rebbi, ncallah. Alors, Kabyle Iliania. مساء الخير، مساء النور يا شيخ. أنا أسكن وحدي، لكن نعيد مع دار شيخي. هل يجوز أن أضحي وحدي ولا يجوز معهم؟ يجوز في الحالتين. أما أن تضحي مع العائلة، معليش، يجوز. أما إذا أردت أن تضحي وحدك، فتأخذين الأجر كاملا. Merḥba yes-k a Ccix Katchi da Ṭub. Azul fell-awen. Merḥba yes-k a Ccix. Merḥba yes-k, azul fell-awen a Ccix. Ṭub. Fi ma keččini d Ṭub. Allah iɛezzek. K-iɛezz Rebbi. Smaïl, merci pour que vous faites. Que Dieu vous bénisse. Amin ajmaɛin. U lɛid tamerbuḥt. Lɛid-nwen tamerbuḥt, ncallah, ula d kunwi. Mbeɛd, akk ḥawen-d-nessarem lɛid tameqqrant à la fin, ncallah. U nessirem lɛid yelhan, ncallah. Ad d-yawin lxir, ay refden ccedda, ncallah. من الأحسن التكلم باللغة العربية. Nenna-d, c'est un live, semḥ-iyi, semḥ-li Samir, باللغة الأمازيغية. ومن الأفضل أن تتعلم أيضا أنت هذه اللغة لتفهمها، كما جاء في الحديث: تعلموا، يعني، لسان قوم، ومن تعلم لسان قوم أمن شرهم، ومن آياته اختلاف ألسنتهم. كل شيء باللغة العربية، فلا بد كذلك باللغة الأمازيغية. Donc, nekkni ad nhedder kra s taɛrabt, walakin live ad yeqqim s teqbaylit. Linda, qu'est-ce que vous pensez de la fermeture prolongée des mosquées ? Wagi, la fermeture des mosquées prolongée, tout dépend du corona. Le corona, il a atteint presque le pic, aql-aneɣ aṭas, wala ara amek tura ad ldin. Ukan ad ldin, ad ldin asmi llan 80, 70 cas, peut-être moins. Tura avec 600 cas, ad ternuḍ teldiḍ leǧwameɛ. Ur ttwaliɣ ara nekkini, c'est le moment. Wagi, en tout cas, c'est mon avis. ما هو الدعاء الذي ندعوه في هذه الأيام، وهل لله تعالى سيقبل؟ كل الدعاء مقبول إن شاء الله. وأفضل الأدعية هو أن يثبتنا الله على الشهادة. Très bien, Cheikh, c'est beaucoup mieux avec la 4G. Oui, voilà. Sonia, voilà, on a refait le Amar Boudaoud. السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. Rnu partager aytmaten. Partager, tɛawnem-aneɣ daymen s le partage. Boubchir, السلام عليكم أستاذ الفاضل. الله يزيد فضلك أخويا إسماعيل. Ad nuɣal toujours ar wawal. Donc, lɛid ad teqqim amek i d-nenna, ad yefreḥ amdan. Même ukan amek i qqaren akka tura, ulac acu, amek i qqaren akka tura, ulac acu, lɛid twalaḍ ula ḥedd taẓallit di leǧwameɛ irkelli, mais maɛlic, ad yeqqim ad yefreḥ, ad yeqqim deg uxxam, ad yaɣ i warraw-is wakken ad ferḥen, ad ẓren akk axxat waxxam belli aql-aɣ di lɛid, ad yessawel i la famille irkelli, ad sen-yessarem lɛid tamerbuḥt, ad yexdem akk ayen i yezmer. Ayen akk i d-yettawin lmaḍerra n lehlak, lkuruna, ad t-yexdem deg wass n lɛid, aytmaten. Ad yessefreḥ arraw-is, hada huwa, wagi lɛid. Txuṣṣ taẓallit-nni, maɛlic, ulac fell-as. لماذا الأسواق مملوءة والمساجد خالية؟ نعم، نحن ضد أن تملأ الأسواق وأن يأتي المرض منها، وضد أن يأتي المرض من كل مكان. Étoile filante. السلام عليكم شيخ، متى ينتهي وقت الأضحية يوم العيد؟ هل النحر في منتصف النهار مثلا ممكن؟ نعم، العيد يمكن أن يمتد اليوم الأول حتى اليوم الثاني حتى يوم الثالث. Tzemreḍ ad tezluḍ amezwaru, wis sin, wis tlata. هذا هو. سمير، الله يوفقك ويعطيك على حساب نيتك. الله يعزك. احنا سمير، لا يمكن نجعل اللايف باللغة العربية والأمازيغية في آن واحد، ولكن في بعض الأحيان نشير إلى بعض الآيات والشروح والأحاديث باللغة العربية. أما أن نحصر فهو ليس حصر، بل هنالك يعني كثير من الدعاة والأساتذة والأئمة يتحدثون باللغة العربية. Rnut partajit ay atmaten au maximum, partajit. Meqqran Ḥwamdi, azul, sfehmeɣ-d taẓallit n lɛid a ccix. Taẓallit n lɛid nessefhem-itt-id déjà, xuya Meqqran, am tẓallit n lɛid-nni iɛeddan, kif kif-itt. C'est la même chose. Donc, comportement société, ils ont rien fait. Donc, ttekbirat, atan ur tesɛi ara amu neqqar l'adan, ur tesɛi ara l'iqama, taẓallit n lɛid. Ttekbirat, llant sebɛa ttekbirat, tamezwarut, ttekbira tamezwarut n liḥram. Ad d-teɣreḍ mbeɛd surat Lfatiḥa, ad d-ternuḍ yiwet tsuret. Mbeɛd ad trekɛeḍ, ad tseǧǧdeḍ normal. Ad d-tuɣaleḍ ad d-tekkreḍ rrekɛa tis snat. Ad tkebbreḍ tani setta iberdan s ttekbira-nni n lqiyam. Tani ad tbeddeḍ akken, Allahu Akbar. Atan acu tesɛa, ad d-ternuḍ ad d-teɣreḍ surat Lfatiḥa, ad d-ternuḍ ad d-teɣreḍ ṣṣura من سور القرآن الكريم. Voilà. Mbeɛd ad terkeɛ tseǧǧdeḍ, tettemcabi ar ṣalat ṣṣubḥ. الله يعزك شهيرة. بارك الله فيك شهيرة. Partajit, rnut partajit. Partajit au maximum ay atmaten. Donc, ṣalat lɛid-agi d ssunna lmu'akkada, yezmer ad tt-yexdem yiwen deg uxxam. Madam ssunna lmu'akkada, kra i yeǧewzen ad tili wayen kan هي من صلوات الجماعية, mi ixeddmen ɣef tikkelt. Lameɛna yeǧewz yiwen ad tt-yexdem deg uxxam weḥd-s avec le problème-agi n lkuruna. Hatan bla ma nfeṣṣel kter n wannect-agi, mais lḥaǧa isehlen mliḥ. Didic, les jeunes ont un comportement suicidaire. Suicidaire. Ils n'ont foi en rien. Un profil qui est inquiétant, la raison doit être. Ṣaḥa lɛid-ik, ṣaḥa lɛid-nwen irkelli. C'est vrai, nenna-d belli listihza-agi irkelli ɣef lehlak-agi ur ilaq ara. Wala ddin iban deg wannect-agi, yeqqar-d: خذوا حذركم ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Voilà, on est contre, nekkni wigad-agi ur nḥerwan ara, ad keččmen, ur ttrusun ara tikmamin, ur ssiriden ara ifassen-nsen, ad ttsellimen, ad ttaẓen, ad ttḥraṣen, akk wigad-agi لا يجوز, asma yehlek yiwen ad yawi ddnub-is. Voilà, la qqar ḥram annect-agi. Sofiane, azul a ccix, peut-on prendre en considération les mauvais rêves ? Non. Non. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, les mauvais rêves n'influent pas du tout. Donc, c'est pas la peine de s'inquiéter du tout. Non, prends pas en considération les mauvais rêves. بارك الله فيك الشيخ أمس سفيان، وفيكم بركة. Rabaḥ, yenna-k i la pandémie-agi, amek a ccix? La pandémie atan ad tleḥḥu. Acu ad s-nexdem, la pandémie? Ad nawi les précautions. نأخذ الحذر. A Rabaḥ. Lḥader, ad iḥder yiwen iman-is wakken ur ihlek ara, ur isehlek ara axxam-nsen. Voilà. Ur yettawi ara lehlak s axxam, ur helken ara at wexxam, tawacult-is, lwaldin, dderya-s, ur helken ara. Surtout lɛibad imeqqran deg uxxam. Atan amek ad nerǧu arama Rebbi sebḥanu isali-t, ad nerǧu ddwa, ad ɣ-t-id-awin s yihin. Widak-nni i yefkan azal i tmusni, widak-nni les gouverneurs-nsen, rran idrimen irkelli, ça fait des dizaines d'années, neɣ des centaines d'années, di tmusni n ddwa. Voilà. Wigad yefkan azal i tmusni, ad nettraǧu ad d-awin ddwa. Voilà. C'est malheureux, mais c'est comme ça. السلام عليكم الشيخ. وعليكم السلام. Mon frère, il m'a coupé le compteur d'électricité car ce compteur, il est sur le nom de mon père qui est décédé. Alors, je l'ai changé sur mon nom sans le demander, sachant que je suis en exil. Est-ce qu'il a le droit ? Tura tagi d tamsalt, yeɛni iweɛren ad tt-nfeṣṣel di live. Anu tpartajit ay atmaten, partajit, ass-agi tpartajam ara aṭas, faut partager au maximum. Tamsalt-agi n compteur, parce que d-tuɣal ar l'héritage, axxam-agi bulant, anwi yettekkan deg-s, amek msefhamem, est-ce que compteur-agi, donc, il y a les conséquences n la consommation d'électricité, donc anwa ixellṣen mbeɛd trisiti-nni? Kulci icudd, nezmer ad nfeṣṣel akka tamsalt akka. Ilaq ad yili s lmacura. Ilaq at wexxam, widak i yellan c'est des héritiers, ad d-nejmaɛen. Ad walin amek ay yili compteur-agi, amek ay xellṣen trisiti-nni, amek ay yelḥu wexxam. Voilà, akkagi i xeddmen medden. Ama akkagi kan kul yiwen ad d-ifk, ad yexdem ayen i s-d-yenna wallaɣ-is, non. Samir, الله المستعان، الله يوفقك، الله يعزك. Tanemmirt aṭas a Ccix, tanemmirt-nwen. Alors, Kari Rose, azul a Ccix, bɣiɣ ad k-seqsiɣ. Asmi lliɣ d tamecṭuḥt, neẓẓal, nezla axerfi, après bɣiɣ aqerru-nni akked iḍarren-is daxel tbasant, waraɣ-asen-ten uxerfi wayeḍ. I uxerfi wayeḍ, axerfi wayeḍ, cleɣ-t meskin, mi sxelɛeɣ-t meskin, ma tura kul ma d, ur ilaq ara. Tagi tenna-d, yeɛni, aseqsi-ines, asmi tella tmecṭuḥ, asmi tezla axerfi, teddem-d aqerru-nni, iḍarren-nni, tewwi-ten ar uxerfi nniḍen, twara-yas-ten, mbeɛd yefqeɛ. Ḥram ad nexdem annect-agi. Ḥram ad tessefqɛeḍ, d'ailleurs, ad testeqsiḍ win, yeɛni, aboucherie, yeɛni, win izellun, win iwalfen, yezzuzu aksum-agi, ad k-d-yini ma yella yefqeɛ, yefqeɛ, ula d aksum-is ad ibeddel. Tbeddel. Ɣef annect-agi, ur ilaq ara ad nessefqeɛ. Ula d Nnbi صلى الله عليه وسلم, yenna-k ma tezluḍ, ilaq ad tesbeɛdeḍ, ilaq ad t-id-iwali wayeḍ. Donc, mi acu ad txedmeḍ, ad testeɣfreḍ Rebbi sebḥanu, yiwen ad yesteɣfer, ad itub, hada ma kan, d aya yexdem, d aya yesɛa ad yexdem. ما رأيك في منع زيارة الأموات في عيد الأضحى؟ لا يوجد المنع، ومن منع؟ من قال أنه يمنع؟ منع إذا عن الكورونا، هذا طبعا. طبعا لابد من المنع لكي لا يلتقون الناس بالمئات وتختلط الأمور ويزيد انتشار المرض. Tanemmirt. Ɛmer Budawed, أمي توفيت في فرنسا، ربي يرحمها إن شاء الله، ودفنوها في صندوق فرنسي. إيه، صندوق فرنسي ولا، يعني لا صندوق جزائري فرنسي مسلم، صندوق. زادها معا أمها في قبرها. هل يجوز من دفنها في صندوق فرنسي؟ نعم، يجوز، يجوز، يجوز. هذه أمور زائدة، زائدة. المهم أن ندفن الميت. هو الأساس. الأساس أن ندفن الميت. وما يحتاج الميت هو الدعاء. الصلاة عليه والدعاء. أما ما زاد كل ذلك فأمور يعني صغيرة وليست أساسية. Alors, ad nernu aseqsi n Xabil. سلام يا شيخ. وعليكم السلام. هل صلاة العشاء يستحب أن نصليها مباشرة بعد الأذان ويستحب تأخيرها إلى وقت متأخر؟ هذه فيها رأيين أو ثلاث آراء. هناك من يرى أنها تعجل، أي مباشرة، وهناك من يرى أن تؤدى بعد مدة قصيرة، وهناك من يرى أنها تؤخر أفضل. وما فعلنا صحيح. Ayen txedmeḍ iṣeḥḥa. Lɛica. Ma ternuḍ ssaɛa après, maɛlic. Taẓallit telha. Xaṭer هي صلاة من الصلوات الليلية. N deg yiḍ, n deg yiḍ, taẓallit n deg yiḍ. Rezzaq, que dites-vous sur la ruqya que font certains? Tura ruqya-agi acu-tt? Ɛni d lxedma? Ruqya-agi mačči d lxedma. Ruqya-agi ad d-teɣreḍ surat Lfatiḥa, ad d-teɣreḍ surat Lixlaṣ, surat Lfalaq, Nnas, ad tedɛuḍ ddeɛwat, tagi d ruqya. Ama yeɛni spécial, llan kra, wagi كاع ما كاش منها wagi. C'est faux. C'est faux. Ruqya-agi ukelli, sɛa kada, wihin, sɛa les détails ukelli, non. Ruqya d lḥaǧa simple, yella ixeddem Nnbi صلى الله عليه وسلم, ɣef arrac imecṭaḥ, ɣef win ihelken balak, ɣef win, yeɛni, sɛan ccek, ɣef akka, lumuṛ n lweswas ukelli, ad iɣer ṣṣurat-agi d-nenna, هذا ما كان. C'est tout. السلام عليكم الشيخ. وعليكم السلام ورحمة الله. Kari, ṣaḥit a Ccix. وعليكم السلام. Rnut partagit ay atmaten, partagit. Nekk ad nɛawed partager dagi. instant. Rnut partajit cwiya, ad d-kecmen wiyaḍ nniḍen. Rnut wigad ur abonné ara, ad abonnin daɣen, c'est une occasion pour s'abonner. Partajit ay atmaten, partajit. Ad nernu npartaji cwiya, le temps ad d-kecmen wiyaḍ bac ad d-asen aṭas iseqsiyen, ula d iseqsiyen ma ilin aṭas, aṭas iseqsiyen i yettilin. Ttnewwiɛen iseqsiyen. Rnut partajit ay atmaten. Temps. Alors, dagi aseqsi d-yusan, ini كيف نصلي بخشوع. Nenna-d lxucuɛ i tẓallit, acu lmeɛna-ines? Amdan ad iẓer acu ay yettẓalla, ad iẓer acu d-iqqar, ad iẓer acu ṣṣura i d-iɣra, ad iẓer acḥal n rrekɛat i yeɣra, ad iẓer. C'est ça lxucuɛ. Lxucuɛ lmeɛna-ines, keččini teẓriḍ ɣef acu tettẓallaḍ, teẓriḍ i wacu, teẓriḍ acu d-teqqareḍ, tebɣiḍ ad tẓalleḍ. C'est tout ça lxucuɛ. Lxucuɛ, c'est pas quelque chose qui sort de l'ordinaire, neɣ d tamsalt yeɛni yeffɣen i wallaɣ n umdan. La. Lxucuɛ ilaq ad as-yefk yiwen lmeɛna, yeɛni, nniḍen. Lxucuɛ d amdan ad iẓer. Ad iẓer acu yeqqar, ad iẓer acu yerkeɛ, acu yesǧed, acu dduɛa d-inna, umu yedɛa. C'est ça, c'est de se concentrer ɣef tẓallit-inek. Mbeɛd iqqim-d 2 n dqiqat, neɣ 4, neɣ 5, wagi peu importe acḥal i teqqimeḍ di tẓallit-nni. Lmuhim, yiwen ad iruḥ à l'aise, ad tt-iẓẓal amek ilaq, s leɛqel, ur yettazzal ara, ad irkeɛ s leɛqel, ad d-yini سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الأعلى، سبحان ربي الأعلى, ad tt-iẓẓal s leɛqel, ad iɣer s leɛqel, ad iẓer acu yexdem, acu d-inna, acu yerkeɛ. C'est ça lxucuɛ. Plus que ça, tebɣa ad taweḍ ɣer ṣṣuḥaba neɣ lanbiya, ur nezmir ara nekkni. Annect-agi, ma newweḍ ɣer wannect-agi d-neqqar akka, déjà, c'est ça. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Sarah Nassima. Et si on veut faire قيام الليل, et du coup, on n'a pas fait الشفع والوتر. Après, je me suis pas réveillé. Il faut faire comment? Tura, ccafeɛ u lwitr, ten-iẓẓal yiwen, lmuhim uqbel lefjer. Ay iẓẓal. Ilaq uqbel lefjer. Ma yella ur iẓẓal ara lwitr, u yeṭṭes, yekker-d ṣṣbeḥ, aṭas i d-yennan belli ifat lweqt-is. Lwitr, yeɛni mi yewweḍ lefjer, d winna d lweqt-ines. Ilaq ad dépasser, amek i qqaren, lefjer. Ama qiyam lleyl, slama a docteur Halit, Rebbi yeḥfeḍ-ik. Kemmini daymen, kemmi mujahid, aql-ik mujahid, مع المجاهدين dinna. Rebbi ad kem-yeḥfeḍ, ncallah, s lehlak-agi, u ad yeḥfeḍ akk imejjayen-nneɣ, ncallah. Aql-iken d lmujahidin dinna, ncallah. Rebbi yeḥfeḍ-iken kاع. Donc, atan acu d-nenna. Ama qiyam lleyl, qiyam lleyl atan yettili uqbel lefjer. Donc, ma yella tekkreḍ-d ad tẓalleḍ qiyam lleyl, mi tekfiḍ, ad tẓalleḍ lwitr. Ama ccfeɛ d rekɛatayn n nnafila. C'est pas, mačči d taẓallit, yeɛni, nniḍen, d taẓallit, yeɛni, ikeččmen di nnawafil. Ḥacad, السلام عليكم فضيلة الشيخ. وعليكم السلام. S'il vous plaît, j'aimerais savoir que signifie القرين et c'est quoi son rôle dans nos vies. Tura lqarin-agi, lqarin, lḥaǧa yilin, yetteddu akken, mu qqaren lqarin, ama d wagi qarini, d ameddakel-iw. Lqarin zeɛma d win yellan, yettili yid-k. Tura, lqarin-agi, ama d-tiniḍ, Rebbi sebḥanu d lumuṛ ur nettwali ara. Yezmer ad k-d-ittweswis ḥaǧa yelhan, yezmer Rebbi ad k-d-ifk lmalaykat kif kif ad k-d-ttaken ḥaǧa yelhan. Ma lqarin n cciṭan ad k-d-iweswis ḥaǧa n dir. C'est ça, c'est des choses, yeɛni, ma ur yefki ara aṭas l'ahamya ddin i wannect-agi. Tigi d timsal, yeɛni, ilaq ara yiwen yefk l'ahamya, les questions, ilaq ad iter ḥaǧa yesɛan vraiment di lḥayat-nneɣ, neḥwaǧ-iten. Neḥwaǧ-iten. F tẓallit, f tuẓumin, f laxlaq, f ssuluk, f ladab. C'est ça. F les droits, f... Alors. Salam a ccix, tella yiwet n tmeṭṭut iḍelli temmut. Iḍelli dagi Aux USA. Dɛu-yas, please. Tanemmirt. بارك الله فيك. ربي يرحمها إن شاء الله. ربي يسكنها في الجنة. ربي يجعل قبرها روضة من رياض الجنة. Ad inewwer, ncallah, aẓekka-ines. Ad as-d-yefk Ṛebbi, ncallah, thabat. U ncallah ad tt-yeǧɛel Ṛebbi من أهل الجنة, ncallah. Est-ce qu'on est obligé de faire تسبيح avec les doigts ? Non. تسبيح avec les doigts, sans doigts, c'est, تسبيح, c'est les paroles. Win i ṣṣeḥ. C'est pas une question de doigts. C'est une question de paroles. C'est-à-dire, سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر, même ulac les doigts, ulac rien. أما les doigts, c'est pour compter, pour avoir 100, c'est tout. إلهام خبيل. بالنسبة للخشوع يا شيخ، لماذا لا نصلي يأتي إلى ذهننا أفكار كثيرة؟ نعم، هذه هي طبيعة الإنسان. Suite à la question du compte d'électricité, la maison, elle est à moi. C'est moi qui paye l'électricité. On a déjà partagé l'héritage. Je vous remercie beaucoup. إذن خلاص. إذا كان c'est à vous, c'est bon. Vous pouvez mettre le compteur à votre nom. شكرا، ربي يجازيك. آمين. السلام عليكم ورحمة الله. Merci. Merci à vous aussi, à tous. Rnut, ay atmaten, partagit au maximum. Partagit le Alors, Linda, à quel âge doit obliger les enfants à faire la prière ? D'abord, الرسول صلى الله عليه وسلم yenna-d: علموا أولادكم. Sselmed-asen, sselmdem, sseɣrem, sfehmem-asen i warraw-nwen taẓallit. Taẓallit, c'est d lɛibada ɛaḍima. من أعظم العبادات akk xedmen-tt lanbiya. Xedmen-tt lanbiya. Yenna-d belli ad nebdu, ad sen-nesteɛlim, ma bdun ad awḍen à peu près ma ad fehmen. L'âge de 7 ans. Wagi d asefhem kan. Taɛlim. C'est pas une obligation, ad iruḥ ad iẓẓal, tettɛassaḍ, tewteḍ, kada, non. Ccɣel, ama d-tiniḍ, ad yebdu les entraînements. C'est un sport. Ad yebdu à l'âge de 5 ans, 6 ans, 4 ans, ad yebdu. C'est la même chose. Ad nebdu ad s-nesteɛlim l'ahamiya-ines. Ad yebdu ma yaweḍ 8 ans, 9 ans, 10 ans, ad s-nessefhem acu ɣef ayɣer, ɣef ayɣer ad iẓẓal. Ad s-nini belli tagi irkelli iẓallen, irkelli d Ṛebbi sebḥanu ad nettcekkar. Xaṭer Ṛebbi yettili yid-neɣ, iḥemmel-aneɣ, nḥemmel-it. Donc nekkni ad neɛbed Ṛebbi s tẓallit-agi, akka i as-tessefhameḍ i uqcic, yeɛni ttaɛlim. Asmi yaweḍ baliɣ, c'est une obligation. Ça veut dire, yezmer yella 14 ans, 15 ans, 16 ans. Asmi yuɣal, yeẓra anda yella lxir, anda yella ccer, anda ayen yelhan, ayen n dir, anda lḥeqq, lbaṭel, ad yeẓer, ad yuɣal, yeɛni, il est conscient de tout. Ass-nni ad yuɣal d lwajeb i wakken ad yeẓẓal. Karima toujours, Halit, et dans son cœur, sans parler. Oui, معليش. وهي ما يسمى بعبادة القلوب، القلب يعني، ul iɛebbed Ṛebbi sebḥanu. Yezmer ad yekcem deg wannect-agi. Lameɛna ar imusnawen, الذكر يكون باللسان. الذين يذكرون الله، يذكرون, ça veut dire s yiles. Ur d-nenni ara ilaq ṣṣawt, ad s-nsel. Non, il faut faire la différence. Ur d-nenni ara ilaq ad d-nini lḥemdullah. Non, zma ad lḥemdullah s lisan, ad ibujen balak cwiya, mais wagi d ddikr s yiles, mačči s wul. Voilà. Sarah, est-ce que c'est possible de faire شفع ووتر même si après on fera قيام الليل ? Oui, on peut. Bien sûr. لا وترين في ليلة واحدة. أمر واضح. أمر واضح. Ur d-nenni ara sin, yiwen witr i d-nenna. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Rnut partajit ay atmaten, a tiyessetmatin. Mazal aql-aneɣ di tezwara, mazal lweqt aṭas. Rnut partajit. Nekk ad rnuɣ npartajiɣ cwiya dagi. Rnut partajit ay atmaten. Asteqsi nniḍen yenna-yak: ما حكم استهزاء بالصلاة؟ Yeɛni acu i d-yenna Rebbi win yettmesxiren s tẓallit kada, ur yeǧuz ara. Yeḥram, yeɛni ḥaǧa yakk i d-yenna Rebbi sebḥanu, numen d Rebbi i t-id-yennan, ur nettmesxir ara s-yes, xaṭer yusa-d s Rebbi sebḥanu. Tura win ur yuminen ara, le problème se pose ici. Xaṭer win ur yuminen ara, ur tezmireḍ ara ad s-tiniḍ ɣef ayɣer. Xaṭer dinna yesɛa ugur, yesɛa un problème de fond. Les fondations-ines ulac. Ur tezmireḍ ara, wagi ur tezmireḍ akk ad thedreḍ, akk ad s-tiniḍ ɣef ayɣer testehzaḍ s tẓallit neɣ s Remḍan, xaṭer ur yumin ara. Mi yiwen yumnen s Rebbi, yumen s wawal-is, yumen s tektabt-is, s tezmamt, s ayen i d-yenna Rebbi, wagi, il n'a pas le droit, c'est de l'hypocrisie. Imma ad tiliḍ tumneḍ, tu respectes. Ou le respect yelha. Même ur tumineḍ ara, yelha yiwen, il va respecter, yeɛni, lɛibada n wayeḍ. Izmer ad k-yini mačči akka i ilaq tagi, non, yeɛni ma yili d tamsalt, yeɛni, tmusni. Ma yella istihza, yeɛni tmesxir, non. Alors, Diaf Murad, السلام عليكم. وعليكم السلام. نحن في القرية تعودنا على ذبح الأضاحي بعد صلاة العيد وبعد ذبح الإمام لأضحيته. ذبح الإمام لأضحيته. أما هذه المرة فليس هناك صلاة العيد في المسجد، فما هو الوقت الذي نعتبره لذبح الأضحية، خاصة إذا اعتبرنا القول الذي يعتبر الذبح قبل الإمام مكروه أو أضحية باطلة؟ باطلة لا، peut-être مكروه. شكرا لتنويرنا في هذا الأمر، بارك الله. نعم، هذا الأمر واضح، لأن المسألة ليس تعودت، بل هو من الدين أن الإنسان يذبح بعد ذبيحة الإمام، ولكن الإمام هذا سيصلي كذلك في بيته وله وقت. إذن نحن نذبح بعد الوقت المناسب، بعد الوقت، يعني على الساعة 10، 11، عادي، كل الناس قد صلوا صلاة العيد، وحتى الأئمة يكونوا قد صلوا في ذلك الوقت. إذن نحدد من ناحية الوقت وانتهى الإشكال. آمين. في عهده توفي أبي، كان يعيشان عند أخي، والآن تريد الذهاب إلى منزلها. العدة، هل يجوز أن تكمل العدة في منزلها؟ وشكرا. العدة تكون في بيت الزوج، هذا هو الأصل. الأصل المرأة تعتد في بيت زوجها، وإذا يعني انتقلت إلى بيت فلا بد أن يكون لضرورة. Ma yella tella ḍarura, maɛlic, ad texdem lɛidda deg uxxam nniḍen. Linda, comment la femme doit réagir à un mari qui la frappe et qui la trompe, un couple sans enfant? Ih, dagi s lḥiwar. Ilaq ad mlilen, ad walin anda yella le problème. Mbeɛd ad ilin ccuruṭ. Voilà, avec ccuruṭ, balak ad tuɣal lɛalaqa une autre fois. Dagi, ma yella ur zmiren ara, ad walin ṭṭaraf ttalet, un troisième. Aslama a lḥaǧ, Rebbi iṣebber-kum lḥaǧ. Lḥaǧ-nneɣ. Rebbi iṣebber-ik a lḥaǧ. Rebbi yerḥem lwalida. الوالدة الطيبة. ربي إن شاء الله يجعل قبرها روضة من رياض الجنة إن شاء الله الحاج. وربي يصبركم كاع، كل العائلة إن شاء الله الطيبة. آية زين الدين، هل يحاسب الإنسان على ردود الفعل السيئة كالسب، الشتم؟ نعم يحاسب، والتي تكون في حالة الغضب. نعم، كل السب والشتم واللعن عادة يكون عند الغضب، ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال: أمسك غضبك، لا تغضب، لا تغضب، لا تغضب، ولك الجنة. نعم، يحاسب. Fac tagi amdan يستغفر الله، يستغفر وربي يغفر له إن شاء الله. بارك الله فيك يا شيخ. وفيكم بركة. صلاة النوافل هل تنقص من صلاة الفايت؟ غير واضح السؤال. ياسمينة، سلام شيخنا. وعليكم السلام. هل صحيح ما يقال أن من صام 10 أيام من ذو الحجة تحتسب له حجة؟ الله أعلم. Wagi, الصوم شيء ورغارة. اللهم زدنا علما. سلام شيخنا, pour une personne qui a fait le rupture de jeûne surrogatoire, hein, نوافل, c'était hier, aura tous les jeûnes acceptés et doit-elle le refaire? Non, elle ne doit pas le refaire. معليش. Win yeɛni ɣelḍen, الخطأ في السنة جائز ويكمل والصوم صحيح لأنه نافلة. فقد جاء في الحديث, yusa-d deg yiwen lḥadit, أن الرسول صلى الله عليه وسلم قال: من نسي وأكل فقد أطعمه الله. Ṛebbi, yeɛni, i t-isettun, donc ṣṣawm-ines ṣaḥiḥ i nnawafil. Rnut partagit cwiya ay atmaten, ad nsali cwiya le nombre, i wakken ad yaweḍ, ad taweḍ tiɣri anda nniḍen. Ɛeslama Ḥakim, tikkelt-agi d keččini i ixellṣen lxeṭṭiyya, atan tusiḍ-d en retard, ah. Ma Crif atan tura iban, win atan d la facture ad tili meqqret, aṭas ay ixelleṣ Crif, ad s-d-nejmeɛ yakk les retards. Alors, nuɣal ar Yasmina. السلام عليكم شيخنا، هل يمكن نصلي ركعتين الوضوء ما بين العصر والمغرب؟ بعد صلاة العصر لا نوافل، لا نافلة. فقد جاء في الحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا صلاة بعد العصر حتى تغرب الشمس. Ulac nnafila, ur tettẓallaḍ ara nnafila. Tagi nnafila, lwuḍu-agi ur tettẓallaḍ ara. بعد العصر، لا. Yidir, azul, azul a Yidir, azul fell-awen akk dinna, di lɣerba amek tettilim? Ad ken-iḥrez Rebbi irkelli amek tellam. Louni, السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام. J'ai deux filles, ربي يحفظهم لك, qui font le ramadan, mais elles font pas la prière, ni le hijab, âgées de 20 ans à 16 ans. Ad k-yeɛfu Rebbi. Tamezwarut, taẓallit, ilaq ad sen-tesfehmeḍ belli ilaq taẓallit. Ilaq ad fehmen. S leɛqel, s leɛqel. Ad ẓren belli taẓallit-agi d ayen yelhan. Ad iseyyi yiwen, snat n rrekɛat, ad iseyyi, ad iwali, ad ifhem, ad tehḍreḍ yid-s, sans utiliser la force, bien sûr, ni bessif, ni. Win ay yeswalfen lḥaǧa, ilaq ad tt-yeswalef s leɛqel, s ttawil. S ttawil, alamma yebɣa ad iẓẓal. Alamma k-d-yini acu d taẓallit-agi. Oui, c'est pas obligé ɣef tikkelt. Ce n'est pas obligé la même journée ad tebɣuḍ keččini, non. D Rebbi i yettyessiren lumuṛ. Rebbi i d-yetteftaḥen ulawen. Donc, d tamsalt avec le temps. Cwiya, cwiya. Parce que tura, ad twaliḍ tenniḍ-iyi-d 20 ans et 16 ans, alors que taẓallit ilaq ad tili tebda uqbel. Bac ad as-teshel. Bac ad as-teshel. Ça fait partie n تربية الأولاد. Après, mi yewweḍ l'âge-agi, axaṭer yezmer ad k-yini ur ttẓallaɣ ara, du tout. Voilà. Mi ur yettefcal ara, s nnaṣiḥa, s leɛqel, yiwet, yiwet, yiwet kan, alamma, ncallah, Rebbi sebḥanu ad as-iḥemmel l'amr. Ama ṣṣuṭra-agi, tagi d ṣṣuṭra. Tagi tuɣal ar, amek i qqaren tagi tura, ar même les traditions-nneɣ, belli ṣṣuṭra-agi n tmeṭṭut, d ayen yelhan, yella acu meqbul, yella ḥaǧa mačči meqbul, ḥaǧa mačči meqbul, ilaq ad iẓer, surtout ma yella tameṭṭut tmeqqer, kada, yelha ad s-tḥemmleḍ. Umi neqqar nekni ṣṣuṭra-agi, ad s-tiniḍ belli lḥiǧab-agi yella di ddin, yella di Lqur'an, yella di ar imezwura-nneɣ, yella mewǧud di leɛraf, di les traditions-nneɣ, di tjaddit-nneɣ, di Leqbayel, yella ṣṣuṭra-agi toujours d lḥaǧa yelhan, yella même dans les autres religions, yella dans le christianisme, yella dans le judaïsme. Mačči kan di ddin i tella ṣṣuṭra-agi بالنسبة للمرأة. Tani s leɛqel, c'est une question tani n lqanaɛa. Qanaɛa. Fatah Kazdi, السلام عليكم ورحمة الله. وعليكم السلام ورحمة الله. كيف تتخلص من الغيب؟ في مرة سؤال الغيب. Acu-t lɣib? Lɣib neɣ lɣaḍab neɣ lɣiba neɣ acu-t wagi? Ɛebdellaṭif si Kanada, amek tettiliḍ a Ɛebdellaṭif? Tḥebseḍ akk amennuɣ irkelli, yekfa dagi, ulac le syndicalisme. Aql-ik dihinna kan, neɣ mazal tettabaɛeḍ akk-lli ar dagi, amek tettiliḍ? Keččini arraw-ik akk-lli dinna. Rebbi yeḥfeḍ-ik, ncallah. Alors, ad nuɣal ar Farid. Slama xuya Farid. Slama xuya Farid. Anisa, السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. السلام عليكم الشيخ Linda Melbousi. وعليكم السلام ورحمة الله. Farid, vive la Kabylie et vive la culture kabyle. Naɛam. Nekni, d Rebbi ad d-ifkan akka, en tout cas, Farid. Mačči lḥaǧa fac ad tzuxxeḍ. Nekni ur nettzuxxu ara ayen i ɣ-d-ifka Rebbi. Lɛebd ad yettzuxx ayen i yexdem s ifassen-is. Ayen yeɛni, ama wagi, bien sûr, d lkarama-ines. Anda i t-id-ifka Rebbi sebḥanu, d lkarama. D lkarama, وهو يعتز كذلك بما خلق الله أو فيما خلقه أو في الشيء الذي خلقه الله فيه. Rnut partagit ay atmaten, partagit, partagit toujours, ihi partagit au maximum. Ad tebɛen widak i ɣ-yessnen, wigad i ɣ-iḥemmlen. Lɣiba, lɣiba-agi d lisan. كيف نتخلص من الغيبة؟ Yeɛni amek ur nhedder ara ɣef yimdanen. Ilaq ad teẓreḍ belli leḥram ameqqran, d ayen n dir. Rebbi sebḥanu yenna-yak: لا يغتب yiwen. Yenna-yak: أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Yeqqar Rebbi lɣiba-agi d ayen n dir. Ur yelha ara ad thedreḍ ɣef umdan ayen, yeɛni, i t-iḍurrun, ad t-iḍur. Ad thedreḍ fell-as, yeɛni, ayen ur yebɣi ara. Ur hedder ara fell-as. C'est tout. Ilaq ad teẓreḍ belli d leḥram ameqqran. Azekka Rebbi ad tettwaḥasbeḍ fell-as. حساب عسير. Rebbi ur yettsemmiḥ ara axaṭer teččiḍ aksum n gma-k neɣ letmam. Ɣef wacagi lɣiba-agi, nnamima, ukli wigagi qqaren-asen lamraḍ, lehlakat n wul. Lɛebd, yeɛni, i iḥemmlen ad yečč aksum n gma-s neɣ letma-s, wagi yehlek. Ilaq ad idawi iman-is, ad idawi amek, ad ifhem belli d ayen n dir, ad ifhem belli yesɛa ddnub, yesɛa seyyi'a. Lina, aseqsi nniḍen. السلام عليكم شيخ. وعليكم السلام. Dduɛa i wakken ad ikkes Rebbi fell-aɣ lebla-agi. Naɛam, daymen dɛu Rebbi, ncallah, ad yerfed ccedda, ad yerfed lkuruna-agi, ad ikkes akkin, ncallah, ur yettɛeṭṭil ara, ncallah. آمين يا رب العالمين. Mina Yasmina: السلام عليكم يا شيخ. وعليكم السلام. هل صحيح يمكن صوم يوم النحر حتى منتصف النهار؟ لا، winna ليس صوم، winna بدل. Winna ليس صوم. Winna يوم النحر d ssunna, Nnbi صلى الله عليه وسلم yella yettaǧǧa iman-is akken alamma yečča s l'uḍḥiya, s uksum n uxerfi-nni yezlu. Min ssunna wagi. Lakin mačči d ṣṣawm, mačči d ḥaǧa yeɛni bessif, non. Mi d-ikker yiwen, ma yella yebɣa ad isew ayefki ad isew, ma yebɣa ad yeǧǧ iman-is après ad yeǧǧ, ma yebɣa ad yečč s ayen ay yezlu, atan yewwi lḥasana, c'est tout, hada ma kan. Walakin mačči d tuẓumin i tuẓam, wagi, non. Aseqsi nniḍen, Lamhan: مستحب أن يأكل الذي يذبح بعد النحر؟ نعم, win i d-nenna. Mustaḥab. Wagi d awal i d-nenna tura, justement. Winna xaṭer nnan-d imusnawen ccɣel d ccukr. D acekkeṛ n Ṛebbi sebḥanu. C'est-à-dire tferḥeḍ s lɛid-nni, teččiḍ cwiya s uksum-nni, tewwiḍ lḥasana, txedmeḍ ssunna n Sidna Ibrahim Lxalil, teẓriḍ ɣef ayɣer i txedmeḍ l'amr-agi, tferḥeḍ, tcekkreḍ Ṛebbi sebḥanu. C'est ça, d wagi akk i d lemɛani-ines. Afagi yelha yiwen ad yebdu ass-nni n lɛid s wacu i yezla ad yečč, yeɛni, ma mukan cwiya kan, maɛlic. Ad nernu ad npartaji cwiya dagi, atmaten. Si Mḥemmed, npartaji cwiya les groupes-agi. Bon. Ula kunwi rnu tpartajit dinna, lweqt mazal. Aseqsi nniḍen, Kahina: ما معنى النحر؟ النحر nenna-d هو الذبح. الذبح. Timezlit. النحر هو الذبح. Ma kina انحر، يعني ازلو. يعني اذبح. هو ذبح الكبش أو الجمل أو البقر أو wagi meqqar النحر. هذا هو المعنى. Afagi يسمى عيد النحر أو يوم النحر. Lɛid tameqqrant. Ad nuɣal ar Ḥakim, ad nwali acu ɣ-d-yenna. Crif, beaucoup plus. Je suis en déplacement voiture. Ah, d'accord. Rebbi yeḥfeḍ-ik, je me suis rappelé. Je suis dans un bouchon et vous me tenez compagnie, Ccix. Allah iɛezzek, imala akken ad nkemmel ama yekfa lbucun-nni. A Si Ḥakim, amek tettiliḍ? J'espère aql-ik bien, Ḥakim, Ǧudar, irkelli, widak ukelli, les élèves-nneɣ ukelli dinna ukud tettiliḍ irkelli, ncallah aql-iken bien. L'um surtout, yemma-k ncallah attan bxir, Ččan di ṣṣeḥḥa yelhan, ncallah, igerrzen, yessetma-k, atmaten-ik ikulli. Sellem akk fell-asen, ncallah, Ḥakim. Ḥaǧ Saɛid, ad nuɣal ar ɣur-k. بارك الله فيك شيخنا وفيكم بركة. Vous éclairez et apaisez nos cœurs, surtout loin de notre pays. Oui. Non, oui, loin du pays, ncallah, Rebbi yeḥfeḍ-kum. Que Allah vous guide, que Dieu vous bénisse. Ncallah, ad ken-ibarek Rebbi, ncallah, ad ken-iḥfeḍ Rebbi, ad ken-iḥrez Rebbi dinna di lɣerba. Ula d Ḥakim-agi, irkelli di lɣerba, keččini a Lḥaǧ, aṭas, Ɛebdellaṭif-nni, irkelli, mačči d yiwen, aṭas i yellan, kul yiwen anda, anta tamurt anda yella. Daymen ddeɛwat n lxir sɣur-nneɣ, sɣur-wen tani, axaṭer kunwi aql-iken di, yeɛni, d imsebriden, di kada, truḥem ɣef lḥaǧa, yeɛni, iḥemmel Rebbi, ɣef lxedma, ɣef kada, ddeɛwat-nwen tani, dɛut i tmurt, dɛut i lmumnin anda ma llan. Ad nuɣal ar Lina. السلام عليكم شيخ. وعليكم السلام. هل تستطيع المرأة أن تؤدي صلاة العيد في بيتها مع بناتها؟ نعم، يمكن، وفي أي وقت بالضبط؟ وشكرا. في، يعني، الوقت حوالي الساعة 7، 7:30 à peu près، wagi. Mi d-inqer yiṭij, juste بعد شروق الشمس بنصف ساعة تقريبا. Voilà، تؤدى صلاة العيد عادة دائما بعد شروق، بعدما تشرق الشمس، وتؤديها مع بناتها. نعم، فهي سنة نافلة tagi. فهي نافلة مثل الشفع والوتر وغيرها، وغيرهما من صلوات النوافل. الله يسلمك يا سي حكيم. الله يعزك. Rnut aytmaten les partages. Nekk ad partageɣ cwiya dagi les groupes. Ad nekkes le chargeur-agi, agi c'est sûr. Ur yeɣli ara. Alors, aseqsi daymen Si Ḥaǧ. Alors, que peut-on faire pour garder la baraka de Jumu'ah chez soi, vu le confinement ? Saḥit. Et la baraka de Jumu'ah, d'abord la journée elle-même, mubaraka. وهو خير الأيام. Le vendredi lui-même, déjà, c'est une journée qui est sacrée. C'est une journée sacrée. Tagi d tamezwarut. Deuxièmement, on garde de lire le Coran. Tagi surtout, surtout surat al-Kahf. Bac ad d-nesmekti aql-aneɣ yawm al-jumuɛa, nɣer surat al-Kahf. Lamer yernan ar wagi, yawm al-jumuɛa, yelha deg-s ṣṣalat ɛla ṛṛasul. Yiwen dayma d-yettmekti belli ad iẓẓal ɣef ṛṛasul. Ad d-yini صلى الله عليه وسلم، صلى الله عليه وسلم، اللهم صل وسلم وبارك على الرسول. Ad d-yettmekti ṣṣalat ɛla ṛṛasul. Tagi deux. Trois, الأذكار. Ad idker Rebbi sebḥanu. Ad idker: الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا، اللهم عافنا في بدننا وكذا. الأدعية والأذكار. Il va garder la journée, le vendredi, بعض الأمور، kra n lumuṛ, quelques, des choses à faire, akka ad d-yemmekti belli atan fi yawm lǧumuɛa, wallah ad ibarek di kul leɛmal ad ixdem s nniya lḥasana-agi. Azul, azul fell-ak ula d keččini. Omar, pourquoi le Coran et l'islam n'ont jamais fait référence aux dinosaures qui ont pourtant bel et bien existé ? Et c'est pas, parce que c'est pas des sujets que, Qur'an kitab hidaya. Qur'an kitab hidaya. D taktabt i d-nenna i ɣ-d-issefhamen abrid, i ɣ-d-ittaken amek ad namen, la foi, D taktabt i ɣ-d-yinin amek ad neɛbed Ṛebbi sebḥanu. D taktabt i ɣ-d-xedmen les relations entre les humains, gar lɛibad, axlaq, ssuluk, et ainsi de suite. Ça, c'est d taktabt, yeɛni, wagi d lfayda tameqqrant n lhidaya. Ayen ur nettaweḍ ara ar ɣur-s. Mi timsal-agi s leɛqel mumkin ad tawḍeḍ ar ɣur-s. Jamila, السلام عليكم. كم عدد، وعليكم السلام، كم عدد أدنى وأقصى لذبح العجل في عيد الأضحى؟ Tura axerfi, atan aṭas i k-yeqqaren belli ilaq ad yaweḍ aseggas. Wagi min ḥayt lɣanam. Llan kra i d-yennan maɛlic ma ur yewwiḍ ara, ma ixuṣ cwiya, ma ixuṣ yeɛni aggur neɣ sin neɣ kada. Llan kra i iǧewzen jusqu'à 6 mois. Mais la plupart qqaren-d akka, ilaq ad yaweḍ aseggas. Mbeɛd ama lbaqar ilaq ad idipasi 2 ans. Ilaq yeɛni, wagi ssnen-ten wigad yettrebbin lmal, ttwalin yeɛni tuɣmas-nsen, atenni, qqaren-asen atenni, ça veut dire, atenni-agi c'est les 2 ans. Yeɛni ad yili yekcem di la troisième année. Voilà, c'est, yaɛd, ya, ur d-wwiɣ ara les détails annect-agi bac ur ɣelḍeɣ ara, parce que c'est des détails i yellan i wakken l'uḍḥiya ad tili meqbula. Ur zelluḍ ara win ur yewwiḍen ara, wagi atan iban. Bɣa ad d-tawiḍ keččini tixsi neɣ axerfi neɣ akerri yesɛan 3 mois, 4 mois, 5 mois, atan iban ur yeǧuz ara. F annect-agi, timsal-agi n ṣṣeḥ, tagi balak llant di lfiqh, ad teṭṭapiḍ akkagi di l'internet, ad d-warin ukli en détail, acḥal yeɛni kul ṣṣinf, acḥal i ilaqen. Ama acu nzellu nekkni, atan iban, aseggas pour wigad-agi, winna nniḍen ad yili iɛedda, iqfel 2 iseggasen. Lbaqar. Mafqrin. هل الأضحية جائزة إذا ترك الكبش عند البائع وهو الذي يذبحه؟ نعم، يجوز. فهذا الوكالة، يسمى الوكالة. Ad twekkleḍ, ad k-t-yezlu, ad k-t-id-yawi, kada, twekkleḍ. Maɛlic. Ula di lɛahd n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, llan ttwekkilen akkagi, surtout tilawin ur yesɛan ara win asen-izlun, ugad ur zmiren ara, maɛlic, twekkleḍ, keččini netta yesɛa lḥasana, ixdem-ak lfiɛl, l'acte, à ta place, ad yawi lḥasana. Ma d keččini tewwiḍ lḥasana n ssunna lmuakkada. Puis-je avoir la signification de l'aya والشمس تجري لمستقر لها؟ Tagi, ar imusnawen belli surat Yasin. Surat Yasin, والشمس تجري لمستقر لها. Llan kra k-yennan belli si asma iṭij, wagi ki tt-id-expliquer, parce que c'est aya scientifique tagi, nnan-d belli l'aya-agi lmeɛna-ines, iṭij ileḥḥu, amek i neẓra nekkni, teddawar, ad d-yas lweqt anda ad tuɣal c'est un trou noir, tuɣal ulac l'énergie, ulac kada, ad teḥbes, ur tleḥḥu ara, ça veut dire tekfa ddunit, tekfa ddunit, tekfa l'énergie-ines, elle se transforme en un trou noir, teḥbes ddunit, kullec ad yekfu. Ɣef annect-agi, kullec ad yeḥbes lḥaqiqa, mačči kan iṭij. Bɛad ini Rebbi subḥanahu, tagi c'est une, akka, scientifiquement akka, c'est juste et comme ça. Omar, pourtant, Cheikh, dans le Coran, il y a des passages soi-disant scientifiques parlant du fœtus, de la formation du monde. Oui, mais c'est des flashs. Je suis tout à fait d'accord. C'est juste pour dire que Rebbi subḥanahu, d netta i d-ixelqen l'umur-agi, donc yeẓra les détails-nsen, yeẓra amek yettwaxelqen. Atan amek, c'est pas, yeɛni, par millimètre près, i ten-id-ihder Rebbi subḥanahu, c'est vrai. Ihder-d ɣef lqaɛa, ihder-d ɣef igenni, ihder-d ɣef yitran, ihder-d ɣef uggur, ihder-d ɣef lebḥur, ihder-d ɣef ccǧur, ihder-d ɣef lḥayawanat en général. Voilà, c'est des flashs bac ad d-yini Rebbi nekk i d-ixelqen. Wagi lmeɛna n l'ayat. خلق، سخر لكم ما في السماء والأرض، ما من طائر يطير إلا بجناحيه كذا. Yeɛni, nɛam. Tagi si Rebbi d-iqqar xelqat. L'ayat ukk tusent-d ɣef annect-agi. C'est pas pour dire, yeɛni, amek les détails n wannect-agi, ǧǧa-ten i lɛebd. Rebbi ǧǧa-ten i lɛebd. Mina, سلام شيخنا، ما هو آخر وقت المحدد للنحر؟ Nenna-d axir lweqt, tzemreḍ ad tezluḍ même la journée d'après, la journée après, après, yeɛni une journée, 2 jours, ama 3 jours. Normal. Atan iǧaweb-d Nadir, saḥit Nadir. Aha, yenna-yam 3 jours. Saḥiḥ. Rnu tpartajit ay atmaten. Farid, zeɛma iṣeḥḥa lkum. Tura ma yella ur iṣeḥḥa ara, fkan-aɣ-d taktabt iṣeḥḥan. Awi taktabt, ad netbeɛ, ad nwali anwa i d-ixelqen, anwa kada. S nekkni neẓra belli Ṛebbi sebḥanu, ma yella, donc, ilaq ad ɣ-d-yini amek ad namen, ad ɣ-d-yini amek ad neẓẓal, amek ad t-neɛbed, ad d-yini acu ṣṣifat i yesɛa, acu yettraǧu fell-aneɣ, ɣef ayɣer i ɣ-d-ixleq, acu d-ixleq, et ainsi de suite. Tagi d tamsalt, ala Lqur'an i d-ihedṛen fell-as amek ilaq. Ihḍer-d ɣef lǧennet, ɣef times, ihḍer-d ɣef acu i d-yessekcamen ar lǧennet, acu i d-yessekcamen ar times, ihḍer-d ṣṣifat i yesɛa lɛebd lmumen, yefka-d ṣṣifat n dir, am l'hypocrisie, asgiddeb, takerḍa, akk nedbeɛ ɣef temsal-agi. En tout cas, d ayen akk yelhan i yellan daxel-is. Wagi, yeɛni, c'est clair et net. Ala ayen yelhan. Atan amek. Donc, tagi d tazmamt, d taktabt i d-iṣubb Ṛebbi sebḥanu, taneggarut i d-iṣubb, ihḍer-d ukk ɣef ayen ilaqen. Aslama Nador. Acḥal ay kem-nwala di live. Aslama, amek tettiliḍ? Sellem akk ɣef uxxam, at uxxam, ɣef Mḥemmed surtout, Mḥemmed. Sellem akk fell-asen irkelli, ɣef Zahiya. Alors, si je peux me permettre de répondre à notre ami sur les dinosaures, bien sûr. Tagi, c'est notre élève, une pharmacienne. Alors, le Coran a abordé des questions plus générales sur la création et Dieu nous a demandé de parcourir le monde à la recherche, oui. وفي الأرض وفي السماء أفلا ينظرون قل سيروا في الأرض فانظروا. إيه، نعم، c'est ça, à la recherche du commencement de la création. نعم، هو الذي بدأ الخلق، يهضر أن السماء والأرض كانتا رتقا ففتقناهما. يهضر، نعم، c'est pour parcourir, c'est ça. C'est des flashs que medden ad awin tamusni, wakken ad awḍen ar tmusni i yerra Ṛebbi sebḥanu di lmexluqat. Wasmi ay awḍen ar wanect-agi, ad uɣalen ad ẓren belli yella yiwen umusnaw i ten-iɣelben, yella win i yesɛan lqewwa, lqedra i ten-iɣelben, winna d netta i d-ixelqen ayen akkagi yufan, xaṭer mačči d nutni. Sûr et certain, donc yella yiwen si deffir. Donc, ma tawḍeḍ ad teẓreḍ belli katan yella lqanun, yella kada, ad d-tiniḍ d Ṛebbi sebḥanu i t-ixedmen. Axaṭer Ṛebbi yenna-d d nekkini. Yenna-d, nekkini i d-ixelqen, nekkini i d-ixedmen, nekkini i yettɛassan, nekkini kullec. Yenna-d. Donc, il y a aucun autre i d-yennan. Win ad d-yinin, ilaq ad d-iwari acu akka i d-ixleq. Ɣef wacu i Ṛebbi yeqqar-d aṭas di layat, أفمن يخلق كمن لا يخلق. Ad k-iqqar amek win i d-ixelqen kif kif akked win i d-ixelqen ara. Ula anda iqqar-d لو اجتمعت الإنس والجن, ad xelqen ḥaǧa mecṭuḥ akka ur tt-zmiren ara. Lbaɛuḍ, ama d-iniḍ nnamus akka amecṭuḥ ur zmiren ara. Yenna-yak ضعف الطالب والمطلوب. Ay ur tezmireḍ ara, ur tesɛiḍ ara lqudra. U lqudra, keččini, donc, ad k-d-iqqar Ṛebbi wali acu d-xelqeɣ, si ad tawḍeḍ ar tmusni-agi, ar tmusni, ɣef wagi lɛulama qqaren-as, amek i qqaren lkawn-agi irkelli, l'univers-agi, qqaren-as هو المصحف المفتوح, yeɛni d taktabt yettwafteḥ, d awal Ṛebbi d-itfetḥen akkagi ar umdan i wakken ad iwali u ad ixemmem fell-as. C'est ça, l'univers, c'est ça. Farid, pourquoi la plupart des femmes n'acceptent pas la polygamie ? C'est une question, yeɛni, amek i qqaren akkagi tura, xaṭer ula d Ṛebbi yerra-yas lasbab. Yerra-yas lasbab, yehḍer-d fell-as, mačči ad truḥ ad tḍelmeḍ akkagi kan, neɣ, aṭas n lumuṛ i icudden ar ɣur-s. Aṭas n lumuṛ i icudden ar ɣur-s. C'est pour cela, xaṭer déjà ma nettwali belli ya ḍḍulm. Donc la question-agi, directement, ad nefhem la réponse-ines. Oui, yenna-d, mais avec plein de contradictions scientifiques, comme quoi la Terre est plate, la Terre est le centre du monde. Dinna, la Terre d'abord est le centre du monde. Wala aya. La عمري غير كي الآية. La Terre est, alors, les étoiles filantes signifie que Dieu jette des pierres sur Satan. Dinna, les étoiles filantes. Dinna, là, non. Wagi, c'est des, d medden ay ifehmen akka. C'est pas Ṛebbi dinna. Yenna-d ccayaṭin yurjamun kada kada. Mais dinna, les étoiles filantes. Wala aya. Yenna-d ccayaṭin yurjamun. C'est tout. Point. Ama wagi, wagi, medden fkan l'explication-agi. Mais di l'aya, ur d-nenni ara akka. Ama plate-agi, tagi d tamsalt, hedren fell-as si zik imusnawen, belli nnan-d non, c'est rond, newwi-d déjà l'aya, والأرض بعد ذلك دحاها. Daḥa, ma tettaraḍ lḥaǧa tagi, ad yuɣal akka, ama d-tiniḍ d tamellalt. C'est ça i yellan, u aṭas n l'ayat confirmé annect-agi. Boire de l'alcool avec modération, a ccix, c'est halal? Non, c'est haram. L'alcool irkelli ḥaram. Xaṭer win yeswan cwiya ass-a, azekka ad yeswa aṭas, yesruḥuy leɛqel, yettawi-d, yeɛni, lmaḍarra, lḥaǧa yettḍurrun, Rebbi sebḥanu yenna-d ilaq ad tbeɛdeḍ fell-as. Yakk ayen yeṭṭurrun tafekka n umdan, Rebbi yezmer ad iṭuliṛi quelque chose pour détruire ayen i d-ixleq. Contraire, Rebbi yenna-yak: ولا تفسدوا في الأرض بعد إصلاحها. كل ما يضر فهو حرام. Ayen akk ay iḍurren amdan, ay iḍurren lqaɛa, ay iḍurren tafekka, ṣṣeḥḥa, tazmert, Rebbi sebḥanu ad k-yini beɛɛed, اجتنبوه. D'ailleurs, i d-iqqar ɣef tissit kada, yenna-k اجتنبوه. Alors, ṣaḥḥit-ak, iṣeḥḥi Rebbi ula d Pas du tout, c'est juste les premières interprétations qui reflètent la connaissance des gens d'avant. Oui, exactement, c'est juste, c'est des interprétations. Alors, Keltoum Stadi, ادعي لأمي المريضة، ربي يشفيها إن شاء الله. بشفاء عاجل إن شاء الله. كازدي، كم من أشخاص لذبح العجل؟ عدد أدنى وأقصى. العدد هو، الأقصى هو سبع. Ilaq ad idipasi sebɛa. Sebɛa zemren ɣef tikkelt ad msefhamen ad d-aɣen aɛejmi. Sebɛa yid-sen. Ma ddaw, winna sebɛa d akessar, acḥal bɣan, xemsa, maɛlic, tlata, sin, weḥd-k, arma d sebɛa, maɛlic. Il faut pas dépasser sebɛa, c'est tout. Lamia, بارك الله فيك وفيكم بركة. Lamhan, الله يهديكم يا جماعة. اللي يحب يتمسخروا يروحوا يشوفوا اللايف تاع واحد تاع الضحك. هذا شيخ اللي يحب يستفسر على مسائل شرعية. الله يعزك Lamhan، ربي يحفظك. نعم، هكا les lives c'est comme ça، يعني مرة مرة كرا بغان ad posen des questions، كاكي مقارن، يعني يتيوعر yiwen، يعني ur yelli ara di le domaine-agi، iwakken ad ten-id-icreḥ, ad d-banen. Xaṭer ula d Rebbi subḥanu yeqqar-d akka ɣef kra l'ayat. Isemma-yas Rebbi kra l'ayat, Lqur'an isemma-yas وفيه آيات مشتبهات لا يعلمهن كثير من الناس di lḥadit. Di l'aya, yenna-yak: فالذين في قلوبهم مرض فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. يعني, ur sɛin ara nniya yelhan. Voilà, Rebbi ihḍer-d ɣef annect-agi di Lqur'an Lkarim. Yenna-yak: أما الذين آمنوا فيتبعون ما كان، يعني آيات محكمات، ayat ibanen, xaṭer bɣan ad ṭebbqen, bɣan ad qerben ar Rebbi subḥanu, ad ttḥewwisen, iwakken Rebbi ad t-ḥemmlen plus, iwakken Rebbi ad ten-iḥemmel, iwakken Rebbi ad sen-istajeb, iwakken ad sɛun liman s wacu ay zemren ad qablen uguren n ddunit, iwakken ad ilin bien. C'est ça l'objectif-nsen. Rebbi ihḍer-d ɣef wagi di Lqur'an Lkarim, fi l'aya, di l'aya n tsuret Ali Ɛimran. Mi d-yenna: فيه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. Voilà. الذين آمنوا، يعني ẓran acu tebɛen. أما الذين في قلوبهم مرض فيتبعون ما تشابه منه. يا شيخ، ادع لي بالذرية، إن شاء الله ربي يرزقك ذرية صالحة إن شاء الله. Lamia. Ɛebd Lḥakim, slama Ḥakim, صحاب فرنسا، صحاب Paris. وعليكم السلام. Dalila, سلام شيخ، je veux des دعاء pour décrocher un boulot. إن شاء الله ربي، إن شاء الله ييسر لك الأمر ويوفقك إلى عمل إن شاء الله. ربي إن شاء الله ييسر الأمور ويهيئ لك الظروف إن شاء الله يا رب. Ana npartaji, mazal cwiya n lweqt. Aḥmed Buǧennaḥ, la famille, slama Aḥmed, amek tettiliḍ? Alors, Mesbaḥi, deux voire Trois frères peuvent-ils acheter un mouton ensemble pour l'Aïd? L'Aïd ilaq ad yili yiwen kan ad d-yaɣen. Axaṭer yiwen kan i izemren ad, amek i qqaren akkenni tura, ad yawi lajer-ines. Ur zmiren ara wiyaḍ ad awin lajer n uxerfi-nni. Donc, ma yella fkan-as-d idrimen, ad ččen aksum, mais ilaq ad msefhamen d yiwen kan aya win nniya. Axerfi ur tezmireḍ ad tcerkeḍ deg-s. Tzemreḍ ad tcerkeḍ ma yella yefka-d idrimen ukli, mais ilaq ad yili d yiwen ad d-yawin nniya, netta ad t-yezlu, netta ad yawin lḥasana. Voilà. Lajer ur tezmireḍ ad tcerkeḍ deg-s. Alors, هل الفاتحة التي قرأها أب زوجي في الخطوبة فاتحة الزواج، بالعلم أنهم أعطوا لي المال وأبي موافق على الزواج؟ Ih, ma yella tamsalt-agi, ma yella nnan-as efk-iyi-d tagi, wigad-nni qeblen, hedren ɣef ccuruṭ, hedren ɣef kullec, msefhamen, d tagi mu qqaren ɛeqd zzawaj, qqaren-as lfatiḥa. C'est bon. Même ukan ulac l'imam, ma yella yella yelha, ad idɛu ddeɛwa lxir, ad ibarek Rebbi di zzwaǧ-nni, mais ma yella ulac acu yellan, mais msefhamen ɣef ccuruṭ, ɣef kullec, gar-asen, taqcict tefka-d ccuruṭ-ines, argaz kif kif, la famille n urgaz, la famille n tmeṭṭut, msefhamen tout, c'est bon. Ini-as efk-iyi yelli-k, i mmi, kada, sini qebleɣ, kada, rran-d taɛmamt, kul yiwen yewwi, yeɛni, amek iqqar akkagi tura ayen yebɣa, msefhamen, mqabalen, xlaṣ. C'est bon, تم الزواج, wagi d zzwaǧ. Wagi d zzwaǧ. Tuɣal d tameṭṭut-is. Alors, moi aussi, ya Cheikh, fais-moi des duas pour décrocher un boulot. Ncallah, Rebbi iweffeq. Ncallah, ad ken-yawi Rebbi irkelli deg ubrid-is, ad wen-d-ifk Rebbi, ncallah, akk lxedma i tessaramem, ncallah, ad d-ifteḥ Rebbi tiwwura n lxir-ines. Ad d-iṣubb Rebbi tiwwura n lxir, ncallah, ur yettɛeṭṭil ara fell-awen, ncallah. Sarah, moi aussi, ya Cheikh, fais-moi des duas pour décrocher un boulot, pour réussir. Ncallah, amin, jamiɛan, ncallah, irkelli, ncallah, ad d-ifteḥ Rebbi tiwwura n lxedma, ncallah, fell-awen irkelli. Hamid, azul a Ccix, est-ce que tu peux tefsir surat al-Fatiḥa? Nehder-d fell-as, newwi-tt-id. سيرة المسلمين تعارض تمحي من وجه الأرض. Partajit ay atmaten. Alors, dagi ad nuɣal ar, alors, ar wagi, tefsir surat al-Fatiḥa. Dagi neḥbes. Nniɣ surat al-Fatiḥa, nehder-d fell-as aṭas, ilaq-as tadwilt ad d-nawi. Axaṭer tagi mu qqaren lḥemdu. Leqbayel-nneɣ, talmu ḥemmlen-tt aṭas, qqaren-as lfatiḥa. Qqaren-tt, yeɛni, di zzwaǧ, qqaren-tt di lǧanazat, qqaren-tt di lxir, qqaren-tt ma fetḥen akka ḥaǧa, qqaren-tt ɣef yiwen yemmuten, qqaren-tt di tmeqbert, akka. Lḥemdu-yagi tejmeɛ-d, tcemmel-d, Rebbi isemma-yas Fatiḥat lkitab. Yeɛni, s-is i yefteḥ Lqur'an Lkarim. Yebda-tt s wacu? Lḥemdu. Ɣef wagi i s-qqaren lḥemdu. الحمد لله رب العالمين. Ad neqqar lḥemd, yeɛni acekkar. Ad neckeṛ ukli, d kečč ara neckeṛ a Ṛebbi. Lḥemdulillah, anwa-t? Ṛebb lɛalamin. Ṛebbi mbeɛd ad d-yettweṣṣif anwa-t? الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. Ad d-iqqar d Ṛebbi subḥanahu i yesɛan ṣṣifat. Ṣṣifat yettwakemlen, ṣṣifat ur yesɛan ara leɛyub, ṣṣifat yeɛni yelhan, ṣṣifat igerrzen, d netta d agellid n laxert. Ṛebb lɛalamin, d netta i yesɛan ṛṛeḥma tameqqraḥant, netta i yetterḥamen ula d widak ur yuminen ara, d netta yeɛni i d-iṣubben ṛṛeḥma-ines, s wacu nesɛa tura akkagi ṛṛeḥma gar-aneɣ, gar yeɛni lwaldin n dderya, gar ula d lmal gar-asen, ṛṛeḥma-agi d Ṛebbi i d Ṛṛaḥim, d netta i d Ṛṛeḥman. Mbeɛd mi d-ihder ɣef yiman-is Ṛebbi, yenna-d: tura kunwi i ilaqen ad tɛebdem agellid-agi. Ɣef wannect-agi ad tkemmel Lfatiḥa, acu d-teqqar? إياك نعبد وإياك نستعين. Ala keččini ɛebdeɣ, keččini ma rekɛeɣ, d keččini. Kra yeɛni qqaren-d Allah, Allah, yeɛni tmesxiren, la, wagi axaṭer d Ṛebb lɛalamin, c'est le Dieu, c'est le vrai, d netta i d-ixelqen, d netta ad neɛbed, إياك نعبد وإياك نستعين. D keččini ɣur ara ruḥeɣ ad ssutreɣ. Keččini d Ṛebb lɛalamin, d keččini i d-ixelqen, d kečč i d-ixelqen ukli igenwan d lqaɛa, d kečč i d-ifkan ṛṛeḥma, D keččini i yesɛan Ṛṛeḥman Ṛṛaḥim. إياك نعبد وإياك نستعين. Mbeɛd, ad nedɛu agellid-agi, i wakken ad ɣ-yawi deg ubrid. اهدنا الصراط المستقيم. Ad s-neqqar a Ṛebbi, awi-aneɣ deg ubrid yelhan. Abrid i twalaḍ yettawi ar lxir. Ur ttawi ara deg ubrid iɛewjen. Abrid n cciṭan. Abrid n widak ur yuminen ara. Abrid n widak yeɛni yettmesxiren fell-ak. Ala! A Ṛebbi subḥanu, awi-aneɣ deg ubrid lɛali. اهدنا الصراط الذين أنعمت عليهم غير، غير, ay ur ttawi ara deg ubrid-nni nniḍen. المغضوب عليهم, widak yeɛni terfiḍ fell-asen, widak yeɛni ḍallin, widak mazal ur yufan ara abrid. Anda yella Ṛebbi ṣeḥḥan? Anda yella wagi d-ixelqen? Anda yella awal-is? Amek ad neɛbed? Mazal atna ad ttɛicin di ccek, ad ttɛicin yeɛni di ḍḍalal, ad ttɛicin. A Ṛebbi, ur ɣ-ttarra ara dinna. C'est ça Lfatiḥa. Ɛḍima, surat Lfatiḥa. Daymen ad tt-neqqar nekkni. Daymen. D'ailleurs, tiniḍ ruqya. Rruqya acu-tt? Ad txedmeḍ akka ifassen-ik, ad d-tiniḍ: الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Mbeɛd ad tmesḥeḍ akk fell-as akka. Ad tmesḥeḍ. Hata rruqya. Wala m rruqya, aytmaten? Hata rruqya. Akkagi d-yenna Nnbi صلى الله عليه وسلم, xedmem ṣṣbeḥ, tameddit, deg yiḍ. باختصار شديد. أنا متزوجة وقرية زوجي لا يوجد المحتاجين، هل يقوم زوجي بالصدقة لأهل قرية أهلي؟ المهم أن يكون للفقراء الصدقة، المهم أن تكون للفقراء. Ccix Lǧamal Dda Ḥmed nniḍen. Alors, azul. Azul a ccix, azul. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. Azul a ccix, je vais accoucher bientôt. Ṛebbi yesser, ncallah. Nekk, je vais accoucher bientôt. Ṛebbi ad yesser, ncallah. D Ṛebbi am yesser, am yessehel, ncallah. Fais-moi de dua pour accoucher. Ncallah, ncallah, vous allez accoucher normalement, ncallah, sans complication, ncallah. اللهم يسر لها. Jamila, une femme, son mari peuvent-ils acheter ensemble un mouton de l'Aïd? Dagi d tamsalt, yeɛni, amek i qqaren dagi tura, madam ttɛicin akkenni, ma sɛan yiwet texriṭ, sɛan yiwen umkan anda ttarran idrimen, i sin, vous avez qu'une seule, yeɛni, seule, amek i qqaren akka tura, anda tettarram idrimen, yiwet texriṭ, amek i qqaren s teqbaylit, yiwet texriṭ, maɛlic. Maɛlic, yiwen, yeɛni, ttarram-ten akk deg yiwen umkan, maɛlic, ulac fell-as. Aslama Xaled, si Germaḥ, amek tettiliḍ? Lɛebd igerrzen, lɛebd abaḥan. Ṛebbi yeḥfeḍ-ik, ncallah. Sellem ɣef uxxam irkelli, ɣef twacult. Sellem ukli Agni Aɛrus, irkelli dinna Dwala, irkelli sellem akk fell-asen. Ṛebbi yeḥfeḍ-kum yakk ǧamiɛan. Irkelli tuddar Leqbayel, irkelli anda ma llan. Ama daxel n uxxam, ama di berra, ama di lxedma, ama di ṣṣeḥra, ama di tuddar. Ṛebbi ad ken-iḥfeḍ ukli si lkuruna-agi irkelli, si lehlak-agi irkelli yeɛni i d-yeɣlin ɣef yakk timura. Ncallah ur yettɛeṭṭil ara ad yettwakkes, ncallah, ad nelḥu anda ad yekfu, ncallah. Qqaren-ak ulac lḥaǧa ur yekfun ara. Yusa amek i d-yusa, ncallah ad iruḥ, walakin liḥtiyaṭat, lḥadar, ḥerzet iman-nwen, les précautions, ur nettaɣ ara awal wigad yebɣan ad nehlek, wigad yebɣan abadan. Nekkni ma llan ara les précautions, ur nugad ḥetta yiwen, ur nettabaɛ ḥetta yiwen, bal d tazmert-nneɣ af acu nugad, tazmert n lwaldin, tazmert n twacult, wagi n ddin. Ddin-nneɣ yettweṣṣi-d ɣef annect-agi, i wakken amdan ur yetthehlak ara, ad iḥafeḍ, ad iḥrez iman-is, ad iḥrez axxam-is, tawacult-is, dderya-s, lwaldin-ines. Qqiment-d waḥed 5 ddqayeq i live-agi. Ad npartaji cwiya dagi. Ma yella mazal kra iseqsiyen. Ncallah, lhidaya labud, ncallah. Nniɣ, Rebbi yehdi ya ccix. Ncallah, nekkni daymen, amek yella, justement, Rrasul sallam, lanbiya, merra, deɛɛun daymen s lxir. Deɛɛun lxir i medden, ad d-yini, ncallah, ad d-yehdu Rebbi lxelq-is, ad d-yehdu Rebbi, ncallah, amek qqaren imɣaren-nneɣ, ad d-yehdu Rebbi, ncallah, ad d-yehdu Rebbi, ad d-yehdu lɛibad-ines, ad d-yehdu Rebbi taxelqit-ines. Daymen akkagi d lhidaya irkelli i nessaram i yimdanen. Daymen akka neqqim ad ndeɛɛu s lxir, ncallah. Nekkni, amek i qqaren akkagi tura, akka i ɣ-d-yenna Rebbi sebḥanu ad nexdem, akka i ɣ-d-iweṣṣa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, akka d-weṣṣan lanbiya imezwura, qqar-d dɛut, Rebbi sebḥanu ad wen-d-istajeb, قل ادعوني أستجب لكم. Ddeɛwat daymen yiwen ad t-id-ihdu Rebbi ar lxir, ad t-id-yawi Rebbi ar ubrid, ad ikkes Rebbi, ncallah, ayen n dir. Daymen, daymen lhidaya. Bal nekkni d lumma ideɛɛun ar lxir. Lumma ideɛɛun ar lxir. Rebbi yenna di Lqur'an Lkarim, yenna-d: كنتم خير أمة أخرجت للناس. Kunwi d lemxeyrin n imdanen, axaṭer tdeɛɛum ar lxir. Axaṭer tebɣam ayen yelhan i yimdanen. Kunwi ur tesɛum ara, yeɛni, deg wulawen-nwen lbeɣḍ, nnḥas, ayen n dir. Même ukan yiwen yexṣer, yiwen yesxed awal, neɣ yeɛwej kada, maɛlic. Nnig maɛlic, kečči dɛu-yas, keččini ton but ad tedɛuḍ, ad tedɛuḍ, ama win ay iḥekmen, d Rebbi sebḥanu, d netta i d lḥakem, d netta i d le juge, d netta ay jujin, d netta ay walin, d netta ay yeẓran ulawen, d netta i yeẓran ixeddimen n imdanen, d netta i yeẓran win iɣelḍen, win ur iɣliḍen ara, win yesɛan nniya telha, win ur yesɛan ara. Nekk d Rebbi, u netta i yeẓran kulci, atan Rebbi sebḥanu. Muḥemmed, yenna-yak: حدثنا عن الحديث القدسي عن الشفاعة، ولماذا المسيح لم يذكر له أي ذنب، ولا أؤمن له أن يشفع بيننا الرسول قد ذنب وهو الشافع. Tagi tamsalt, a xuya Muḥemmed, tamsalt, merci ccix-nneɣ. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit Ḥayat, ṣaḥḥit. Rebbi yeḥfeḍ-k, ncallah. Tanemmirt a ccix, lɛid tamerbuḥt, ncallah. Ula d keččini lɛid tamerbuḥt. Ama lḥadit n ccafaɛa, tagi, ama d-tiniḍ, d ddeɛwa, d ddeɛwa i yedɛa Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ini-as: efk-iyi yiwet n ddeɛwa ad tt-dɛuɣ i lumma-inu. Yeǧǧa-yas Rebbi ccafaɛa-agi. Xaṭer, amek neẓra, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ur yedɛa ara, matalan, s ccer, wala ḍelment, ḍelment, yeɛni, widak, yeɛni, jehlen, ḍelment wigad ur yuminen ara, ma yella feǧren-t, ma yella kada, netta, ama ixdem ddenb, acu ddenb? Wala ara acu ddenb i yexdem nekkini, Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, balak ad d-nuɣal ɣur-s, xaṭer lweqt d winna kan, walakin ad d-nuɣal, ncallah, ar temsalt-agi, walakin Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam d nnabi, am lanbiya irkelli merra, yesɛa ccafaɛa yawm lqiyama, ad icfeɛ i lumma, ad icfeɛ i yimdanen yumnen, ad icfeɛ i widak, yeɛni, yesɛan ddunub imecṭaḥ, ad icfeɛ i widak i yellan ḥemmlen Rebbi, wigad i iḥemmlen lanbiya, wigad i yellan xeddmen lxir, wid i yesɛan tagmat gar-asen, aṭas uma yecfeɛ Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ccafaɛa-agi, yefka-tt Rebbi sebḥanu, yeɛni, i lmumnin, yefka-tt tani i widak iḥefḍen awal-is, yefka-tt i yimjahden, yefka-tt i ccuhada. Ccafaɛa mačči kan tella ara kan ɣef Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Ihi akka, ay atmaten, i d-nusa ar taggara n tedwilt n wass-agi, live n wass-agi. Ncallah ad nedɛu Rebbi sebḥanu, lɛid-nwen lɛid tamerbuḥt. Ncallah lɛid ad d-yawin lxir. Ncallah lɛid ad d-yawin lehna deg yexxamen. Ncallah lɛid ad d-yawin tazmert. Ncallah lɛid-nwen lɛid meqbulen, ncallah. Ncallah ad tɛidem, ad ternum, ncallah. Ncallah ad d-yefk Rebbi lehna deg yexxamen-nwen, ad d-yefk Rebbi tagmat gar watmaten, gar tsetmatin, ad d-yefk Rebbi, ncallah, tazmert. Ncallah win yesɛan ara dderya, ad d-yerzeq Rebbi. Win yesɛan ara dderya, ad s-d-yefk Rebbi. Win yesɛan, ad s-t-iḥrez Rebbi. Ncallah win yesɛan aṭṭan, ad t-yerfed Rebbi, ad t-icfu s ccifa lɛejlan. Win yesɛan tazmert, ad s-t-iḥrez Rebbi, ncallah. Win yesɛan lwaldin, ad sen-iseɣzef Rebbi leɛmer, ncallah, nsen. Win mmuten lwaldin-ines, ad ten-yerḥem Rebbi, ncallah. Ncallah, win yeɛni yeffɣen i ubrid, ad t-id-ihdu Rebbi, ncallah. Ad d-ihdu Rebbi, ncallah, dderya-nneɣ merra, ad d-ihdu Rebbi atmaten-nneɣ, tisetmatin-nneɣ merra. Ncallah ad aɣ-yeǧɛel Rebbi d iqermuden wa yeddari wa. Ncallah ad aɣ-yeǧɛel Rebbi am tixsi n Ḥemza, taɛebbuḍt terwa, taɛrurt tersa. Ncallah ad aɣ-yawi Rebbi deg ubrid-is, ad aɣ-yeǧɛel Rebbi d inigan n lxir. Ncallah ad yawi Rebbi, ncallah, ar lǧennet-ines, ncallah. Ncallah ayen, yeɛni, kul aqeddim s lḥasana, kul ḥasana s ddaraǧa, ncallah kul ddaraǧa s lǧennet. Ad ikkes Rebbi, ncallah, cceḥna, ad ikkes Rebbi ccedda, ad yerfed Rebbi fell-aneɣ lbeɣḍ, u lḥesd, u lḥeqd, u nnḥas deg wulawen. Ad ɣ-d-ifk Rebbi, ncallah, tafat deg wulawen. Ad ɣ-iǧɛel Rebbi, ncallah, d tafat deg iberdan. Ad ɣ-isḥemmel Rebbi awal-is. Ad ɣ-isḥemmel Rebbi, ncallah, taẓallit. Ad neqreb Rebbi ar ɣur-s, i wakken Rebbi ad ɣ-d-istajeb ddeɛwat, ddeɛwat n lxir. Ad d-ifk Rebbi lehna i tmurt-nneɣ. Ad d-ifk Rebbi, ncallah, irgazen i wakken ad refden tamurt-nneɣ, ncallah. Ad iǧɛel Rebbi tamurt-nneɣ gar tmura, yeɛni, tqeddmen, ncallah. Ncallah, am ass-agi, ad ferḥen medden, ad afen lxedma, ad afen ayen ssaramen. Ncallah, lɛid-agi, lɛid ad d-yawin lehna, ay yekksen ccedda, ay yekksen aṭṭan-agi, ncallah. Ncallah, si lɛid d asawen, ad neqsen widak ihelken di tmurt-nneɣ, ncallah, di tmurt-agi n Leqbayel. Ncallah, ad nawi akk leḥder. Ncallah, ad ɣ-yeḥrez Rebbi, ad ken-yeḥrez Rebbi irkul, ncallah. Ncallah, iɣriben ur ɣerrben ara. Ncallah, iɣriben ad d-uɣalen, ad d-ɣawlen, ad d-ḥawlen, ncallah. Ad ldin les frontières, ad d-uɣalen, ncallah, ad walin lwaldin-nsen. Ncallah, lwaldin ad ruḥen ad d-ẓuren dderya-nsen. Ncallah, win, yeɛni, yebɣan ad iruḥ tani, ad iɣer, ncallah, ad s-d-ifteḥ Rebbi tiwwura, i wakken ad ikemmel, ad iɣer, ad ifreḥ, ad yaf amkan anda yebɣa ad yili, ncallah, dinna ad ixdem ddin-ines, ad ixdem ddunit-ines, ncallah. Ncallah, widak, yeɛni, i ɣ-iḥemmlen, ncallah, ad qqimen yid-neɣ daymen, ad ten-iḥrez Rebbi, ncallah, di les lives-agi. Ncallah, akkagi ad nefk, ncallah, ad neḥbes cwiya, peut-être, les lives, axaṭer d lɛid, balak ssebt, atan twalim lǧemɛa tili d lɛid, ssebt, balak ssebt-agi ur nettili ara, ad d-nuɣal, ncallah, deg wussan nniḍen, ncallah, akka neǧǧa-yawen sser d liser, lehna. Wassalamu ɛalaykum wa raḥmatullahi wa barakatuhu, u tanemmirt-nwen, u dɛum-aneɣ aṭas, neḥwaǧ ddeɛwat-nwen.